makosana mkulu winaro amene amakonda zopanapana amati kuzula zikheba na mazayankhula akunena zoti ng'ona na amazanena zonena kuti mahule zamuonekerato kunkhotakota after ndakuti chikheba chimene anapana apezeka zonena kuti chamuonesatu mbonaona kulumu kumene anatenganako gemu ili mkati kumeneko nabeto nkumazadabwa kuti imeneyo ndeititi zachitikanso kuti zimenezo. Anyways makosana timaziwa bwino kuti pali anthu ena ake amene amakonda ndithu kunyamula zikheba ena amakhala zonena kuti apita akachita chakumwa kumeneko after chakumwa chija amafunanso apeze mtsangalusu pamene ena mangopita mangopeza chikheba ulendo nacho kulumu kuchita chisembwere kumeneko tatamvana bwinobwino imene ndithu nkhani zake zimakhala zikuyendera. Awo chimene chinachitika nchona kuti kulu ameneyo ma details ake ndekuti sanaziwike makamaka ma details ake ndi otabisidwa for his own privacy authorities sanapange review ma details yake. Pano chimene chinachitika ndichona yakuti kulu ameneyo anapana adona amene chithunzi chawo tikuchona chikusera pasikini patopo adona amenewo zina lawo ndi Hawa Mafukeni zaka zawo zakubadwa ndi 25. Incident imene inachitika kunkhotakota adona amenewo anachoka kwawo ndekuti ndikusalima pamuzi umene umaziwika zona kuti chaphala kwa mfumu yakulu Kalonga ndewo anachoka kusalima kupita no kunkhotakota kumakachita business ya uhule kumeneko amazayankhula zonena kuti yokulisa thopi ndi imene nkhani zake zimakhala zikuyendera. Awo monga amene timaziwira hule munthu akapana amakhala zoti agwirizana kumeneko amatha kugwirizana ka short time eka amawerengerana nthawi yotani short time eka yaso kumakhala full time zozika bwinobwino ano nkhani zake ndi imene zimakhala zikuyendera. Nawo chimene chinachitika ndichona kuti adona amenewo apeza zoti apeza adona amenewo Hawa atamvana bwinobwino kuti no apite akachita za chisembwere akachite business kumeneko nagwirizana akuti akapanga kwa short time ndi atengana kupita kulumu kumeneko chako adona amenewo akuti to kunali pakalapaka zoti no nagwirizana short time zosaziwika sochani ndi mpaka nanopeza zoti adona amenewo Hawa kuboweka kumfunsa munthu kuti iwe mese nagwirizana short time kupanga chani apo munthu to malamulo kuti avomereze kuti agwirizana short time ena mwina angomvana za mtengo chani adawo to osayimva to umene ayambira gwiro nakhalira ndithu zimene zizakuti zinakwisa adona amene Hawa atengera kuti amakhala kupanga business ndekuti no aziwa business amafuna mo customers akhalenso ndi revenue loyongosoka ndi zimene zinapyesa mtima yakuti anali ndi botolo ake kalinali la chakumwa kalinali la ordinary drink mano nkhani yake ena imeneyo anagwisa ntchito botolo ndi kunali kupuntha mutu wa Brazil papuntha osati masewu pakana no kuvulala osati masewu eka ndalamazo analipira naso sizika bwinobwino choka pamenepo ndeka yaso analipwanya sizika bwinobwino mano angonena zona kuti avulala kwambiri mmoto eka yaso ndikuyankhula kwa chikulu mwina anaponthaso ndikuti ku engine sizika bwinobwino kumano patenga ndi chisomo chuma amene amayankhulira polisi yakumene kunkhotakota kuti after kukanika kumvana ndi pamene apeza zoti ablaza amene avulazidwa osati masewera ndi adona amene ndeka anatengerapo chipata cha boma la Nkhotakota neko kumwe ataona condition yawo ndi pamene anasapanga liflo kuti no apite ku chipata chachikulu cha Kamuzu Central mu mzinda wa Lilongwe pamene padakali panopa apanga admit awathandiza kumeneko ndimene ndithu nkhani zake zinendera kumeneko. So zimene zikuonesa zonena kuti blaza amene ndoti anavulala kwambiri pangati anapanga lifa kuapitisa kwa Kamuzu Central Hospital pamene anapanga admit panopa ndekuti anavulala kwambiri ayaye nkhani zake zovuta kwambiri. Of course ma details ena amene akuzungulira masamba mchezo mwa mazayankhula kunena zona kuti anthu amene anavulazidwa ndi abambo mwali ande kumene anavulaza ndekuti malo bisika anachekacheka futi komanso zida zina za abambo zinachekedwa kumeneko. Nkhani yake inalionera kuti anagwirizana short time ndikulipira ndalama yokwana 6,000 ayikwacha kuchoka pamenepo ndada amene sanakhotisidwe ndi short time anafunanso kuti amenye round 2 after atamenya round 1 zimenezo zono ndi zimene zinakwisa Hawa ndipo sempana pameneno atulusa mpeni ndikasajiko blade kacha nkwachekacheka ndi mmene nkhani zake zikusungulira masamba mchezo komano ma authorities sanasimikize za nkhani imene yankhula kwawo ndi kumene kuyankhula mozembayisa pamano chilungamo chitukha kuti olola ndithu zimene amafesa kumeneko. Eyi ukadi imagine ino kuti olo amenewo kuti ma details awo sakuziwika bwinobwino wano wachiziwikire ndekuti athuka ali pabanja amenewo ndisali pabanja fine kono ndi munthu azikapezeka zona kuti ali kuchipatala kumene koko Central ko tangangokhala okha afunikira guardian kumeneko ndi munthu ono ali pa bed guardian ino nkumati chani alese ngati ndi blazi yako ndi sister wako kumene worst part ukani imagine atakhala zona kuti mkazi wako munthu wodikirira nkhani yake kumamva akuti ino anapana hule after kopana hule kuja anakanikano kumvana pezoti kawachekacheka kwavulaza ngati imene zakhalira emu yake yotha kuifira bwanji munthu so pathetic.
wezi makosana nkhani zake zovuta kwambiri kanika kugwira mtima kupeza kuti wapana chikheba and then wapana chikheba chonse ukakanikanaso kumvana kumeneko makabwera ndi nkhani zochititsa manyazi ngati zimenezi. Kodi izi zito tinene zoona apa ndi nkhani zochititsa manyazi kwambiri kuyambira pa iweyo munthu maso ngakhale achibale kumene zinthu zochititsa manyazi ndiye makamaka ngatana ndi family kani mkazi ana pamenepo zinthu zomvetsa manyazi kwambiri komanso zomvetsa chisoni kanika kupanga act responsibly ndi amene watengwerekeza zonena kuti ndi amene apezeka zonena kuti thandizo wa chipatala achita bwinobwino lero mu society amene amakhala kaya ndi kunkhotakotako kamwina anangopitako kamwina akagwira ntchito ka business yani paja zimathanso kutheka anthu ena kuti amayendera zawo kuti mwina agona kumeneko nkupeza kuti ayi ndithu ipane hule kukakumana ndi zinthu ngati zimenezi zitha kukhala zotani ukatuluka kumenekoneyo pana anthu ena ake ndi kuti given akwaziwa ma details ake kuti wablanda ndi kuti ndi wakutakuti ane mapeza kuti azungulira ndithu abulazi akutakuti manze anapana tochikheba uko apana hule ndi anakanikana kumvana nkhani yokhuzana ndi icho kuti anagwirizana short time ndeto basi anakanikana kumvana kumeneko amapitiriza kachani mapeto ake ndeti hule uja wavulaza kumeneko leno watuluka kuchipatala kuchano nkumenda mmozi how can you face society kumenda mmozimo zinthu zosakhala bwino zinthu zochititsa manyazi kwambiri bwino wazimayi oyendayenda akhala zona kuti alibe discipline kati wapana chikheba chimene chocho ziwangofunika kumvana bwinobwino zinthu zake zikathereso mwachinsinsi bwinobwino osati mpaka nano fika point ngati imene nkuthekatu munthu ngati amene kubaya kupha anthu amene ajawa amakhala wowuma mtima kwambiri timafunikira ndithu kumasamala makamaka pamene tikuchita zinthu ngati zimenezi komanso tizitha kulingalira bwinobwino nkhani yokhuzana nalo ndi uthenga umene tingakhale tikusiya chifukwa monga tafotokozera kale kuti izi zimakhala zochititsa manyazi kuyambira pa iwe munthu katinso unanira chibale kupatikiza pamenepo ndikuti ukakhala zoti uli ndi family ka uli ndi ana chani akamendano monsewo mu community ka mu neighborhood imene timakhala anthu uno nkumati chani ayi mwaona amayi awo amuna otunda aja anali ukamuzu central hospital aja after ndekuti anachekedwa ndi hule imagine zinthu ngati zimenezi even ana kumene ana kuti abambo awo tundu osagwira mtima ahule osati mwasewera mpaka nano anapezeka zonena kuti achekedwatu kulumo ndi hule akuti kanakanikana kumvana nkhani yokhuzana ndi zachiwerewere zimene agwirizana kumene you can imagine that zinthu zosakhala bwino khala achibale kumene so abambo let's be responsible akamakati kamapanga ziganizo izi tilakanika kugwira mtima kamapanga zimenezo tizipanga responsibly satibweresere manyazi komanso chitozo basi tinganenetu apa kuti anthu tisamapange zimenezi of course we know kuti it's wrong mano we need to be honest here zinthu zimenezi zimachitika ndithu tamakhala kupanga tsiku ndi tsiku usana ndi usiku zimakhala zikuchitika pano nkhani ndiyona kuti are we responsible enough mapanga zinthu ngati zimenezi actions athu amakhala kutilondola nthawi ndi nthawi makamaka pamene tikukhala maite kuchita zinthu zijaso zimapezeka zona kuti anthu amafera kulumo chani after tamwazi mankhwala zosakhala bwino kuti ziwapasa mphamvu azibambo makamaka pamene timakhala ndi ma issues kwambiri so let's watch out zichitochito zathu pewa zinthu zambiri integrity kuyipoyeresa ndi zambiri ndithu efikale makhala ndithu taziponya pamene ayi ndithu tafunira kuchita kwa msanga plus amene azitolere ndipo kupea kuti aphunzirapo china chake pamenenso timakhala tikuchita ntchito ngati umenewo sitingakuleseni kumano imakhala choice ma choices wotizionaso zosatira zake makamaka tikapanga act responsibly pamapeto penipeni tinene kuti tingowafunira kuchita kwa msanga basi achite apite mmodzi anthu azikalozerana kumeneko kuti mwina next time azapange behave bwinobwino or else ndekuti azapange avoid zinthu ngati zimenezi anyways makosana nkhani zake ndimene zayendera kumeneko kutheka kuti nditemanga pa nkhani imeneyi makamaka pamene tikufotokoza zona kuti hawa mafukeni amene amachita business yogulitsa thopi mboma la nkhotakota anavulazatu customer wawo kumeneko after ndekuti atakanika kumvana nkhani yokhuzana ndi awo imene anagwirizana kumeneko atagwirizana short time ablaza amenewo zinakanika kuvomereza ati maganizo amenewo tili nawo tithafotokoza comment section kumene mapeteka tumbukireso kulemekeza maganizo anzathu saiwale panga like video imeneyi komanso panga subscribe channel imene cha Fox Online News 18 kuti nkhani zambiri zikamachitika ndekuti zitha kufikirani mosavuta.